Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн сцени ҫине Олег Охотников пьесипе лартнӑ «Пӗчченлӗх хулисем» спектакль таврӑнчӗ. Драма паянхи кӑткӑс темӑна ҫӗклет. Пӗве кӗнӗ яш-кӗрӗм те, ҫулланнисем те унта хӑйсене е пӗлӗшӗсене палласа илме пултараҫҫӗ. «Города одиночества» спектакле Ҫамрӑксен театрӗнче тӑватӑ-пилӗк ҫул каялла Иосиф Дмитриев лартнӑччӗ. Байрас Ибрагимов режиссер ӑна халӗ ҫӗнетсе сцена ҫине кӑларчӗ. Хайлав куракан умне ҫивӗч ыйту лартать. Ӗмӗт-тӗллевпе пурӑнакан, вӑй-халӗ тапса тӑракан ҫамрӑк ҫын мӗншӗн хӑй ҫине алӑ хурать? Драмӑри пилӗк сӑнар ҫак ӑнланма йывӑр пулӑмӑн хуравне тупма ӑнтӑлаҫҫӗ. Пьесӑна чӑн пулнӑ ӗҫ-пуҫа тӗпе хурса ҫырни сисӗнет. Ку сцена ҫинче мӗн пулса иртнине чӗррӗн йышӑнма май парать. Ҫавӑнпах ӗнтӗ куракан тӳрех хӑйне ҫав лару-тӑрӑва лекнӗн туйма пуҫлать. Спектакльте куҫӑм сахал, вӑл тытса чармалла мар вирхӗнсе аталанакан сюжетлӑ мар. Пӗчченлӗх тыткӑнӗнчи сӑнарсем монологсенче чунне уҫаҫҫӗ те кураканшӑн кашни тӗп герой пулса тӑрать. Никита Бондаренко Костя сӑнарне хӑйӗн пурнӑҫӗ ҫинчен каласа панӑн ҫӑмӑллӑн та ӗнентерӳллӗн кӑтартса вылять. Сӑмах май, ку унӑн пирвайхи пысӑк ӗҫӗ. Наташа сӑнарне калӑплакан Альбина Агеевӑна юратӑвӗ ӑнман ҫамрӑк хӗрӗн чун ыратӑвне ӑш-чикри чӑлханчӑк туйӑмсемпе пирчеми сурана кӑтартма пӗртте ансат мар. Анчах пултаруллӑ актер хӑйӗн вырӑнӗнче пулни ним чухлӗ те иккӗлентермест. Манӑн сӑнар вӑл ҫамрӑк хӗрача, черчен хӗрача. Унӑн пурнӑҫӗ хуҫӑлнӑ тесе те калама юрать. Унӑн пӗрремӗш юратӑвӗ хуҫӑлнӑ, унӑн кӑмӑлӗсем хуҫӑлнӑ, унӑн малашлӑхӗ ҫук ҫак хӗрачан пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӑна пурнӑҫ ҫын пек тӑлласа ҫитернӗ. Алина Зайцева Таня сӑнарне, Надежда Полячихина Викӑна куракансене кӑсӑклантарса ямалла ӗнентерӳллӗ выляҫҫӗ. Татьяна Зайцева Ильинан пасарта ӗҫлекен, сыпкалама килӗштерекен Елени вара сцена ҫине халӑх хушшинчен хӑпарнӑ пекех палласа илмелле пулса тухнӑ. Ку хӗрарӑмӑн та шӑпи йывӑр пулнӑ. Тӑлӑх ӳснӗскер Шӑллӗне те хӑех пӑхса ҫитӗнтернӗ. Кун пеккине кулленхи пурнӑҫра сахал мар курма пулать, анчах унӑн чунне сӑмах урлӑ мӗнле кӑтартмалла? Ҫак сӑнара малтанах эпӗ йышӑнмарӑм тесен те юлать, мӗншӗн тесен эп ӑнланмарӑм. Каярах ӗҫленӗ май шаларах кӗрсе чӑн-чӑнах та ӑнлана пуҫларӑм. Юлашкинчен вӑл мӗншӗн ун пек каланине эпӗ ӑнлантӑм. Вӑл пӗтӗм халӑх умне тухса ыйтать вӑл. Мӗнлерех пурӑнмаллине тата та тӗрӗсрех пурӑнасчӗ тесе. Сцена ҫинче декораци ҫукки хӑйне евӗрлӗх кӳрет. Лолита Чекушкина композитор ятарласа хайланӑ кӗвӗ артистсемшӗн пулӑш. Театрӑн илемлӗх ертӳҫи Байрас Ибрагимов режиссер каланӑ тӑрӑх, ҫак вырӑсла лартнӑ «Пӗчченлӗх хулисем» спектакле Иосиф Дмитриева хисеплесе, унӑн ӗҫне тӗпе хурса, пурнӑҫ та, хамӑр та хӑвӑрт ылмашнӑран кӑштах кӑна улшӑнусем кӗртсе ҫӗнӗрен сцена ҫине кӑларнӑ. Режиссер та, артистсем те куракана йывӑр лару-тӑрура пулӑшма, ҫӑлма пултаракан спектакль пулса тухнишӗн кӑмӑллӑ. Хушӑран мӗнле вӗт ҫамрӑк ҫынсем, ҫамрӑк ачасем каланине илтмеҫҫӗ, мӗн сӑннине тӑвасшӑн мар, аслӑраххисем каланине хирӗҫ тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче такӑнса ӳкеҫҫӗ, час-часах ун пеккисем пулкалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ун пек япаласем, ун пек пӑтӑрмахсем ан пулччӑр пурнӑҫра тесе, тен, ҫавӑнпа та ҫавӑн пек спектакль пирӗн Ҫамрӑксен театрӗнче пур. Премьера хыҫҫӑн куракансемпе психологпа пӗрле сӳтсе-яву ирттернин усси пысӑк. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Николай Семенов.